Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Rahajeng wengi semeton umat sané wangiang tiang. Ring galahné mangkin naenin tiang masatua kidik nggih. Sawiréh makéh semeton sané mengalami hal-hal minakadi wéntené ring cerita tiang malibos puniki nggih. Iwang tiang masatua, tiang nunas geng rena sinampura dumugi ida dané semeton sareng sami nénten salit arsa. Nah, ring keadaané mangkin, tiang pacang masatua indik wéntené umat sané ngisinin pekarangan sané wénten kebuntuan utawi nénten wénten tik ring sajeroning pekarangan tersebut. Seperti, nah, jabagan tiang kidik niki, tidak ada keturunan di rumah tangga tersebut. Kénten. Ampurayang tiang. Kenapa tiang masatua kadi sapunika? Wénten semeton umat sané keni musibah yang berkepanjangan, sawiréh semeton tersebut wénten kocap nglinggihin pekarangan rumah sané sampun ketinggal oleh pemiliknya dumun dengan latar belakang keputungan kénten. Nah, malibos seandainé wénten cerita utawi satuan tiang puniki nénten cocok nggih. Ampurayang tiang. Kenapa kadi sapunika? Tiang taler purun masatua ring galahné mangkin sawiréh polih pengalaman kénten. Nah, dumugi ida dané sareng sami sané mireng puniki wénten kagunannyané ring sajeroning pakubuan nggih. Puniki wénten niki perbedaan istilahnipun. Yén sampun istilahné silih sinunggil pertisentana atau seorang anak, keperas istilahnipun kalangen pianak utawi kalangen panyeledi ring rumah tangga sané nénten wénten pertisentana, sampun pastika sah kénten. Sah secara niskala, sawiréh sampun keperas, sah secara sekala, sawiréh wénten surat-surat kénten. Nah, niki sané critaan tiang puniki sedikit berbeda. Wéntené keluarga, sekadi contoh, wénten panglingsir, kénten, nongosin pekarangan umah, taler madué warisan. Nah, ten wénten panyeledi utawi ten wénten pertisentana. Nah, wéntenlah silih sinunggil kerabat utawi tetangga sané ngupapira miara istilahnipun cabagan tiang anak lingsir puniki utawi keluarganipun. Nah, sekup keluarga besaripun, kénten. Nah, yang riki tiang ambil, seandainé ten wénten istilahnipun hubungan darah, taler nénten satu merajan kawitan, istilahnipun nénten wénten hubungan darah dari luar niki kénten. Nagingin kénten istilahnipun ngelanjutan selaku entik rika ngerawat nak lingsir sané wénten rika, Nah, miara istilahnipun jak bagan tiang. Turinin nak lingsir punika sampun mantuk utawi berpulang, orang tersebut ngupakaruin dalam bentuk prosesi upacara pangabenan, sampun pastika katunjuk kacatri kal dados ngisinin utawi selaku penyeledi ring rumah tangga tersebut yang kaputungan puniki. Taler wénten dari keluarga, dari kerabat, ataupun dari orang-orang yang terdekat. Nah, riki yang tiang sampaikan, seandainya wénten dari luar sebatas kerabat utawi nyama, nah niki becikan niki kénten. Sudah wénten pengalaman kadi dumun niki. Kesuwen-suwen orang yang menempati pekarangan tersebut kena musibah. Kénten. Nah, ternyata setelah ditanyakan kepada orang yang pintar, timbullah masalah ini, kénten. Nah, agar supaya nantinya sapasira ja semeton sané keperas utawi nongosin selaku penyeledi ring pekarangan tersebut, hendaknya wénten istilahnipun upacara khusus niki. Nah, kalau memang datangnya dari luar nggih, dari luar warih istilahnipun, dari wangsa yang berbeda, sampun pastika kalau durung diperas, kita ngwarisi di sana, berani memutuskan ngelepas istilahnipun wangsa kita, soroh kita utawi kulit kita. Kalaupun kita dengan orang yang menempati di sana dulunya berbeda, kasta kita tuh berbeda. Itu satu. Kalau dalam skop keluarga satu waris, nah niki sekidik lebih gampang kénten. Karena kita cukup matur uning taler nyakap karang puniki lan maktinin leluhur selaku leluhur kita yang sudah dilinggihan di pakemulan tersebut. Ten wénten istilah niki pacang ngutang kulit, ngutang wangsa, sureh dari keturunan berbeda utawi, ngampura tiang, dari keturunan yang sama, taler dari skup keluarga kénten. Keluarga panti merajan niki. Nah, kalau memang dari orang lain, orang luar, ataupun sebatas nyama ya, sepatutnyané berani ngelepas soroh kita dan maktinin minakadi soroh panglingsir dumunan sané nuénan pekarangan tersebut. Kénten. Karena napi? Kita yang ada di sana berani menempati pekarangan tersebut dan waris-waris beliau. Kita ngelepas daripada wasta kulit utawi kasta kita dan mapinton nika bahwa kita akan meneruskan waris-waris beliau dan menepati pekarangan tersebut. Nah, pintonan raga rika sakap karang lan baktinin Ida selaku leluhur kita. Ngénten. Nah, niki jabagan tiang, yén ten berani kadi sapunika, sampun pastika kurun waktu yang akan datang niki wénten perselisihan niskala, wénten biuta, wénten sakit, wénten. Niki becikan sajan niki, karena sering tiang dapatkan niki tatkala tiang ngaturang ayah nggih, ngampura banget niki nyen. Tiang mutlak niki ingin berbagi agar supaya semeton umat sané mengalami hal kadi sapuniki éling nggih. Nah, malih bos tiang sampaikan, sapasira ja semeton sané ngisinin karang sané buntu, nénten wénten ke pertisentana punika sané ucap putung, hendaknya berani melepas kasta kita dan menempati pekarangan tersebut dengan cara mapinton taler nyakap karang rumah tersebut lan maktinin beliau selaku leluhur kita. Kénten. Kenapa seperti itu? Kalau memang tidak berani seperti itu, niki lambat laun akan terjadi perselisihan leluhur istilahnipun, kénten. Nah, cabagan tiang kadi atur tiang wau, pang ten waris-waris Ida kesenengin, Ida ten wénten nak maktinin, kénten. Makéh niki yang tiang dapatkan semenjak tiang ngaturang ayah kadi sapuniki, nah, pikobet-pikobet umat kadi sapuniki, kénten. Nah, niki becikan saja. Kalau memang kita tuh wénten istilahnya diperas selaku pianak, selaku penyeledi di sana, dengan garis keturunan yang sama, ndak mesti harus ngeles wangsa karena sama, kénten. Kita diperas istilahnya, anggéna pianak dari kasta yang berbeda, kita pun ngelepas kasta yang lama dan merekrut utawi ikut di kasta tempat kita diperas atau kasta tempat kita tuh melanjutkan pertisentana di sana. Kénten. Bagaimanapun pulah palih, dari manapun asal usulnya beliau, kita pun akan melanjutkan hal-hal yang sudah beliau tempo dulu lakukan. Lepas istilahnya kasta kita tuh dengan maktinin kasta yang ada di sana dan memuja beliau selaku leluhur kita. Kénten. Nah, niki sedikit riskan niki tiang ngatur puniki karena makéh wénten kadi sapuniki, kénten. Nah, dumugi ja Ida dané sareng sami sané pernah utawi naenin mendengar semeton sareng sami sané wénten kadi sapuniki mangda sida berbagi, maksud tiang puniki, agar supaya nénten wénten istilahnipun miskomunikasi taler nénten wénten biuta bencana ring sang sané ngelanjutan punika, kénten. Nah, akibatnya nika kalau memang kita tuh tidak berani nantinya melepas kasta kita ataupun kita tuh selaku dari garis keturunan yang sama, maktinin beliau selaku leluhur kita, istilahnipun ngelepas leluhur kita utama dari leluhur keluarga, lepas nika taler maktinin leluhur yang ada di sana selaku leluhur kita dengan cara mapinton dan nyakap karang tersebut, kénten. Agar supaya Ida leluhur yang bersana ring merajan kemulan éling, Ida dané sané dados penyelidi rika ngelanjutin selaku waris-waris Ida, kénten. Nah, niki tios niki, Dik. Yang tiang sampaikan ring galahné mangkin, wénten niki penglingsir di rumah tangga tersebut putung, kénten, nénten wénten keturunan. Kéwalata identitasnya tidak diketahui dari mana asal mulanya beliau, warih siapa, kénten, dari keturunan mana, dari keturunan wangsa yang tidak tahu. Nah, wéntené taler pekarangan rumah rika, kalau memang semeton kal makayunan, kal nengosin istilah jabagan pun, ngwarisi di sana, ngelanjutan pertisentana di sana, sulit dadosné. Kénten sulit karena napi? Dalam artian lelintihan beliau dari mana kan kita tidak tahu. Nah, sudah informasi dari kakek nenek, bapak ibu kita tempo dulu kan tidak pernah istilahnya ngasih tahu ke kita. Akhirnya sampai di era sekarang, di era sekarang ini, identitas beliau kita tidak tahu. Nah, boleh sih boleh kita mewarisi di sana, nah, ngelanjutan di sana. Dengan ketidaktahuan kita dari wangsa soroh yang kita tidak tahu, hendaknya niki kalau pacang ngingkupan, misalnya selat témbok puniki, gitu, pekarangan pun. Kita ngrunguang nak lingsir rika sampai ragané berpulang, nah, upacara pengabénan dan lain sebagainya, nah, diserahkan kalau sama, apa namanya, staf-staf desa. Kita karena banyak di sana, misalnya ada semetonan, ada pianak makéh, kita boleh katanya menempati di sana. Nah, boleh sih boleh. Tapi hendaknya niki kayunin dumun upacaruin pekarangan tersebut dengan cara nyakap karang dan mapinton kénten. Mapinton to wénten istilahipun banten pepintonan antuk pejati bahwa kita akan mewarisi di sana, pujalah beliau selaku leluhur kita dengan sebutan Yang Déwa. Kekalih dadosné kita memuja leluhur rika, Déwa Yang leluhur utama kita, Yang Déwa leluhur yang menempati tanah tersebut. Kénten. Karena kita tidak tahu identitas dirinya beliau, kita dewakan beliau, kita pujalah selaku Yang Déwa, kénten. Niki biasanya yang sering dados, napi wastana, sumber kekeliruan. Nah, sampun ten wénten, sampun, napi wastana, tidak diketahui identitas beliau, kita tongosin aja, kita tempatin aja tempat itu, dingeluhurkanlah leluhur yang pernah dilinggihan di sana, kénten. Sering niki disuruh ngeluhur, kénten. Di merajan puni luhurana leluhur puniki. Nah, niki yang keliru, kénten. Kenapa tiang bilang keliru? Leluhur yang menempati di sana disuruh pergi jabagan tiang. Dan leluhur kita, kita linggihan di sana, niki yang keliru. Kita rangkul bareng-bareng. Taler kita puja leluhur kita di sana selaku Déwa Yang, leluhur yang sudah menempati merajan kemulan di tempat keputungan puniki, kita puja dengan sebutan Yang Déwa. Dengan makna kata puniki, beliau yang kita tidak ketahui menempati merajan pekemulan di sini, kita sareng dewakan, kénten. Agar supaya mereka pun kena aturan-aturan iraga, aturan-aturan ida dané sané nempat di sana, taler doa-doa kita to juga beliau pun akan mendengar. Nah, ini yang biasanya sering menjadi permasalahan. Kénten. Kenapa kadi sapuniki? Suwireh makéh semeton umat, nah, terutama ring pedesaan niki nggih. Kadi dumun wénten pianak satu kénten kalahina mapikuren, akhirnya bapak ibunya sendiri di rumah, nah, wénten tetangganya terus ngerawat miara. Nah, nika pun belum tentu waris, pewaris di sana. Nah, dari kasta yang berbeda nempatin, akhirnya begitu berpulang, nah, pianak-pianak ragan sané ngerawat nika nempatin rumah tersebut, kénten. Nah, niki yang tiang maksud. Élingang niki nggih, dumugi ida dané semeton sareng sami sedikit paham tentang hal ini. Karena niki sensitif sekali kénten. Pang ten yén pengalaman-pengalaman kadi sané dumun-dumun nika terjadi kembali kénten. Kenapa tiang bercerita kadi sapuniki, ampurayang tiang. Sawiréh makéh sampun tiang pireng taler tiang diajak untuk mabligbagan tentang hal ini, nanging ten des kocap kénten pinunasan. Nah, dumugi ja hasil yang didapat nikilah yang tiang ceritakan ring galahné mangkin kénten. Malih pisan tiang wawani, sapasira ja sané ngisinin utawi nglanjutang perti sentana ring pekarangan rumah sané wénten keputungan kénten, hendaknya melakukan suatu prosesi seperti apa yang tiang sampaikan barusan. Élingang niki nggih, pang ten yén malih Ida dané keni masalah kadi sané dumun-dumun. Sah secara niskala, sah secara sekala dalam bentuk surat-surat. Yang penting riki kita sama-sama saling mengerti dan memahami antara sekala lan niskala nika mangda sami-sami mamargi. Pang ten ulah berani menempati pekarangan tersebut. Kénten. Nah, boleh sih boleh. Mawali tiang matur. Hendaknya leluhur yang duluan dilinggihan di merajan pakemulan tersebut tetap kita baktinin dengan sebutan Yang Déwa. Leluhur kita utama disebut Déwa Hyang. Jangan diantukan, jangan diluhurkan nggih. Ring dija nak bénjang malinggih kalau kita antukan kénten. Nah, niki kita puja sareng-sareng dengan pemujaan seperti barusan apa yang tiang sampaikan kénten. Nah, ampura ping banget tiang ring galahné mangkin boya ja menggurui, boya ja tiang pacang nasikin kénten. Mutlak ring galahné mangkin tiang pengen berbagi pengalaman, kadi sapunika tiang pangguh tatkala tiang aturang ayah. Mangdané Ida dané sareng sami sané wénten mengalami kadi sapuniki, nah, makinkin lewat upakara yadnya. Amunika kémanten dumun nggih, tiang masatua ring galahné mangkin, dumugi sira ja sané mireng cerita tiang puniki wénten bahan pertimbangan ring pakubon, taler wénten bahan renungan. Dumugi Ida dané sareng sami umat, sareng sami makolihan karahayuan, keselamatan, lan kesuksesan. Jagat Bali sida selamat rahayu. Nusantara tetap selamat rahayu. Bumi taler selamat rahayu. Tiang sideb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.